guys. Looking like a wow. Looking like a wow. Looking like a wow. Serious, serious vlog of the intro. अरे, कहना क्या चाहते हो? And very interesting vlog. New Kumarghat English maker. New Kumarghat English maker. Yes, English maker. Yeah, maybe vlog. So give me the night to show you and hold you. Don't leave me out here dancing alone. I love you. Mwah. वाओ यार, शुरू करते हैं बिना किसी dedication के। Hello guys, welcome to the channel. Now we are trying to enter this, and this is the first gate. You can see it. This is first gate for Simela. And we are going now. We don't have money. We are going for Tulu program. Buy only 10 rupees. This 10 rupees. So we cannot buy, what to say. We cannot afford it so much. This one, now this is first gate. You can see that. What to say now? So many people is there. So many people are there. So guys, till end you watch. So guys, stay because now, because money also not there. Simple dress, you know, pura simple, all simple dress. You will see. We'll try to see girls also. Yeah, yeah. This is first gate. See many people. You can see here. See, just see. Okay, guys, you see this is side, all the side one you see, because now then, no much people, only we three are. Kosto mostoli, kosto mostoli, we are getting to do this video, but you please at least one like or one subscribe you do for us, please, guys. Now see, have to enter, have to enter with the Chwng tini rang kwrwi, program berai phaio rang kwrwi bai rang puisa kwrwi, ma pho kwrwi. नहीं, झूठ बोल रहा है। Ta program ta si mela o thai naio. Thai nai na. Hingke kong tene chini vlog no nai borok bwswk khe bang. Jaga se baya, jaga baya himnani. Ture, ture kamo so normal, normal khe phaio, aso naiya chwng bai. Hingke bwswk khe borok bang. Se borok se khe vlog. Hingke sio ta thangma lai sinai, guys. Hello guys, we want to say our public reaction. You stay, okay? If you have to say public reaction, first you stay for 1 minute. Let's go for public reaction. Hey. This is Dol. See guys, he's giving us free. प्यारी समझ गई। Guys, there are many people is there. We have to go. You can get here free shoes. Only 1 rupees offer. नहीं, झूठ बोल रहा है। Let's go. You want to see one more public reaction? I will show you. Just wait for a little moment. Bro, naam kita naam? गजब बेइज्जती है। Say, say, say. Say, say. Hi. কিছু তো কও তো, মানে, কমেন্ট্রির জন্য কিছু কও। মানে, সাবস্ক্রাইব করো, লাইক করো, এরকম। Hey, guys, this is for Mane subscribe koro, like koro, erokom. Hey guys, you should follow him, you should like him. This is the first view of this first girl. Guys, now we are going to go downside. If you want to see our Kumarghat reaction, just subscribe. You see, now we are going to go downside. Now you see. Now you see our this. Rupam Diaz, Diaz. He's running good. You see, just wait for the end. If you want to see our Kumarghat reaction, just wait for us little. We will show you. Thanks. Serasa, guys. Looking like a wow. Looking like a wow. Looking like a wow. Serasa, guys. No, no, looking like a wow. Looking like a wow. The vlog of the serious, serious vlog. No, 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 no. Serious, serious vlog. अरे कहना क्या चाहते हो? Of the intro. Very interesting vlog. New Kumarghat English maker. New Kumarghat English maker. He is English maker. ये हम, मैं भी vlog करता हूँ। मजा आया। People is there. You can see us, you can see. Okay, okay, okay. Okay, okay. Yeah, my friend is saying, okay, okay. My bondhu is saying, okay, okay. Yeah, yeah. He's English maker. Hey, yeah. Hey, yeah. Yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. If you want to see more Kumarghat reaction, just wait for the end. We will show you more. You can see, guys. As you can see, one boy from our school, one boy is there. His name is from our school. It is also. ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। Just you can see, see this boy. You will see it more. Just stay, wait for the end. Sera se, guys. All Sera. You will see more. We came this sea mela. No profit, no profit, no nothing. No, no something. I want to eat this. Very special. I want to eat, but it's very cost for me. No money. No money for us. Only 10 rupees. Don't understand. This one, so I have to. This is tuk tuk bhara. We are sasta, sasta YouTuber. He is very seller. And this is downside. You can see. I will show you now downside one. This one is like mela. This is like mela something. This is like orchestra. You can say it's orchestra. Just see. Guys, himna phano, himna phano lama kwrwi. Aswk khe borok bang naidi do, himna phano lama kwrwi. Hingkhe ang phano chakri tene back side naidi. Himna bagwi pura lama kwrwi lama. Aswk khe borok bang yang rok nai. Tabuk chwng khana bagwi nai tongkha. Wait for the end. You watch and stay. प्यारी समझ गई। ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार। I love you. Thanks. Love you. There is one you can see here orchestra. By doing vlog, I want to go for number one urine. Just you wait for the end, you stay. Bai rok vlog kaisa khai link up le bai. Sute gana kisa. Oh, gari naigadi, you can see his car, you see. Let me go for passing number one because I want to come, you see now. Guys, you wait for the end. If you want to see more, you just see because now I want to pass urine only number one urine because so many people is there. We cannot pass urine this side now. I'm going to go this side for passing number one urine to end this. আসুন দেখুন বাগের সাগর, মাত্র 10 টাকা, 10 টাকা, 10 টাকা। মেলা এসো, মেলা এসো। শেষ দিনের খেলা, শেষ দিনের খেলা, আর পাবেন না, মাত্র 10 টাকা, মাত্র 10 টাকা, 10 টাকা, 10 টাকা। 10 টাকার মাল আর কিনে। Public reaction. Now we are going to go. Feeling very bored, feeling very lazy. What to do? Let's go. Before going, I will show you more reaction of this camera. You still wait for the end, you wait. Yeah, lottery, lottery, you can play. Lagse, you can wait. You want to see more Kumarghat reaction, you wait for the end, you see. Lottery, lottery. लेकिन एक second. Oh yaar. Yaar. राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुक। Hello guys, ang tabuk nong bai kok kaham kaisa tubui tongo. Hingke chwng tabuk short film khaina bagwi chengwi tongo, mane short film khainai chwng tabuk, hingke norok chini short film channel bo kisa support khaidi. Hingke tabuk sure kwrwi do short film channel khuluk kakhai ang ani YouTube channel hai nongno sai rwnai. O channel thang, mane chini short film channel thang subscribe khaidi. Hingke chini motamuti borok khe bango do chini short film o member wngkrong ano 12 jona rok, 12 jona rok khe chini short film nok support khaidi chini short film, mane chini short film ni channel o. Hingke obono nong bai kok kaham. Channel ni bumung. Channel ni bumung ang sai rwano. Short film channel ni bumung ang sai rwnai. Ani YouTube channel hai khe no hingke kung kana bumung. Guys, chini subscriber rok nai di. Finally, one subscriber we got. This is our friend. One subscriber, only one subscriber we got, but for the very kosto to get even one subscriber also. Acha. Ei bondo, kita koiba ko? Kita koita ko YouTube-e? Mane ekটু comment-e mane like korbar jonno. Ko, ko. This is our subscriber. এ বাংলা কও, কিচ্ছু না। বাংলাও কও। ঠিক আছে বন্ধুরা, তোমরা এই ইউটিউব চ্যানেলটাকে খুব ভালো এবং তোমরা এটাকে খুব ভালো করে সাপোর্ট করো এবং লাইক করো, আর যত পারো এত শেয়ার করো। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। এক subscriber paise tara songbe. Te dekho. Chwng subscribe mankha bong thani. Borok chwng bai direct friend wng thangkha. Ani YouTube channel bo borok subscribe khai rikha. Chini next upcoming video o short film khainai chwng. Please subscribe khaidi, chini bai support khaidi kisa guys. Short film ni channel tak phano ready yakho, phano chwng try khainai, ready khainai, dakti dakti short film tungna bagwi, short film belai kheno. YouTube ni link o bung honai, norok thangwi o bisingo thangwi subscribe khaidi. 15 ni sikango chwng nainai. Hingke ani ang short film channel khlaikha khe ang link rwnai norok chini short film channel o subscribe khaidi, chini short film channel belai kheno marwknai guys. Hingke chwng aswk jora no tini bagwi hingke borok bo lengjakha hingke tini bagwi le aswk no bye.